Education levels in Swahili. Education levels in Swahili. Viwango vya elimu. Viwango vya elimu. Certificate. Astashahada. Certificate. Astashahada. Diploma. Stashahada. Diploma. Stashahada. Degree. Shahada. Degree. Shahada. Masters. Uzamili. Masters. Uzamili. PhD. Uzamifu. PhD. Uzamifu. Certificate. Astashahada. Diploma. Stashahada. Diploma. Stashahada. Degree. Shahada. Degree. Shahada. Masters. Uzamili. Masters. Uzamili. PhD. Uzamifu.